Program kipan ko. Khu ka khu jing e. Program kipan ko ta chi banner. Insung maicham vetan sopi le sopi kipumkhatna a chen teng iti phatna pha lunglhai um hitam. Psalm number 131 chang 1. Minister Pa Pu Lamthang Haokip, Head Deacon Aman Pu Haolen, Inmun. 15 January 2026 Thursday. Head Deacon Pa. Ana kiol pa pa ta vin. Normal chan chai lo. Maicham. Mi chu tam bia lou hi, ji chu insung maicham mai mai hi jeh a chu. Mi chu tam lou hi jongle amang lou dinga kikoi nom ahi jeh a chu. Kibol ahi e. Ton ta la hon. Nangni chu duet la sa ding nei hon chu. Yam ba ho lo hong tai. Na, Kim cha. Mon Kim, Mon Kim. Seat arrange kichai lal khia jing e. Usher nu hung gei kit. Kipat deu ta, pha ta. 5 minutes. Kikim ta. Only 5 minutes. Hai le, na tou tou na ti va tou vo. Mo na van mi kina kikap kap ma tua kikap lou long. Hilong, my operator. Comment. Tuni minister pa hi hoi val. Mi hoi bou kila. Conduct pa hoi che kit. Hoi che kit. Lak phat yo. Kiphat patna khat chu nanei tau tin na. Ahung lou lai ho jong chu i program sung uvin, i jo teng le phat chu hin lap nauvin tin, kin tu nilhah i kimanchahna diu program chu hin simdong kate. Date 15/1/2026, Pu Houlen Haokip te insung maicham kingon. Conduct chu naki kong hi di hitan. Phat patna taona hile, Pu Hesei Mission Trainer hung hi di hi in. Hiche hung kichai chai teng chule maicham luidohna hi, inneinu a kona maicham luidohna ahin nei di hi in. Hiche hung teng chule maicham thupi hile Pu Head Deacon in ahin lah ding. Hiche hung kichai teng chule houlimna hi insung mite hen lang chule, vengsung mite hijongle koi tabang ahoulim nom chan chulai a hi in houlim diu hin tin. Phat chaina houbung la khat na sao tin, houbung la 28 chu jo teng le ana sao hitin. Phat chaina mipi tao achai ding mission chairman. Hiche chu tuni lha a i kimanchahna diu program hung hin tin. I phul lha ma bang uvin tun, phat patna taona hi, mission trainer pa Pu Hesei in phat patna taona in manpeh un o. Kil lang taona nei hite. Ka kipah uve, Hepa, na lungset ka chang uvin. Tuni nikhon jong hiche tute insung maicham ho sem thei a luidoh thei a um jeh in ka kipah, nangma ka thangvah in ahi. Pakai, tuni nikho a kahung kimanchahna diu ahi. Asung lam kolam a in suboi thei a kona luidoh uva. Chujongle Hepa, tun la hung kimangcha ding ho hin, conduct pa ahin, ahung houlim ding ho hin, chujongle na thulhung a hung ding ding pa jong nangman atha tah in mangcha kit na, lhagao a nangma hin puiya, acheidoh ho hi insung mite le keiho dinga khantouna machal nei theina dingin nangman phatthei boh in tin nahenga kataovin ahi. Amen. Tua ipat kon uva nacha Lahlhinglal pen nakhut na kahung kilhandoh uva, kaphat ho hin keiho kahiuvin, nakhut thenga lhangdoh a, namin thangvah a, kathumna le kataona a, athisan thenga chu ka Pakai Jesu mina katao ahi. Amen. Kipa min phatna taona in, mission field pa chunga kipa thu sei kit uvin. Tun i program u abanna cha loi tin, tua hi maicham luidohna hi, in neite, insung mi hidam, tin hidam maicham luidohna phat ana peu te. Ha sei ta. Ha sei ta, ha sei ta. Maicham khat beh hi, idam thim beh na hin sem khom le, kani kigot hon ahi. Ahinla, kigotna bang hin thil hi ani ti thei hi pon, vaicha genthei hi na kibol thei mong mong hin. Ningkum a chu kakigot hon le. Iham kihahsat ding ahi phat chun ani kibol lou kit ta hi nai le. Insunga. Ikenga kanu le, ana apu pau. Amani hin man lou hin pu bei nan nei le. Kei nong kabol ding le bol lou ding kakigel hon le kalung hon adong in ahi jong le. Kathah gel kit hon in am chang chang beh. I kimpi anu hin ti hi jong le maicham khat beh sim teitei ti ti kong kithah gel kit hon le. Ani chu khat beh ni langa chu kakigon u. Kakigon na hi susam thei talou. Ajeh chu kihong tuta hi damlou khat hi boipi. Kaboipi u support hung ki, kum hung kipat, New Year hung kichai chai a pat na nu neo nu hi kahi ti boipi u. Mi koma hung kisei thei lou, kaboi dan dan hi. Guwahati, Pitama Dimapur la hi, ni jan am khat hi ga um uva, dialysis hi vei ni an bol u. Ahile jan hi ahi, khat vei ni lha hi hung doh. Ahile, khat vei ni lha hung doh chu, khat vei masa ni lha tam. Hilanga hung pai thei kati le, jan hi kahung diu ahi ti le. Kakihou kit le, jan hi a chu kale che kit diu. Tuni le hin kibol ding, jing le khongai le, thai ni le bol kit diu ahi ati. Ahile jan hi a chu admission bol ding imama chu kasutoh tah a che kit nau le. Admission bol ding pa chu amun a jang a chu bol ding ho jong, tua mi bol ding jong full jing, abol ding nu jong umlou. Tua hi kakigon ngau le sum jong kanei thei uvin. Kahung ding in langa, sum jong kakikhat be ding u. Dimapur lang mama kache kit lou le ati u. Ahile alungdon kei phat u jingkah jan ni ni lha chun taona mansah a che uva le. Hengbung a pi tai. Hengbung a mi khat taona kamansah le. Ahung kile lang chun achat thei lou nu chu adam dom tan. Tu jingkah lang chu kamansah kit ding u. Henu maicham chu ni gong tauvin ati kipha jan a chu phulou helou a kahung kigon hon ahi. Hita chu kahung kigon hon le gel banga chu sopi an kuti ho jong ani kilho thei lou. Kigong dam, kigong lou dam. Ama dinmun ja hi asusam thei le hesah te jong tu jingkah jan lha a. Khojin a kakifan to be mo amaho jong na na. Tuna hi hung thei na na hi kagel lai le. Aha dan dan hi ka insung tutu dinmun hin kalung adong lheh. Insung a hin, achesa hinkho hi vena le. Thi le man jong mi thi toh kibang lou. Ahilou le genthei jong hi, nat le sat jong mi a toh kibang lou lou dinmun tamtah kanei uvin hiti hi jong le. Insung a hin sa lhanga ahilou le, paneo te ho hi hen lang ahilou le eiho insung hi jong le hen. Insung maicham khat beh hi, luidoh hitin Pathen koma ipi jong le ngaichat khat hi. Pathen henga lhun leu hen. Ti chu keini ngaichatna hi jeh chu tuni nikho hi, mi hon gel hen lang einuisat mai ten. Hichan geiya ipi kin khat lolhinna khat ban nei dan dan nai tabang thil agot ati. Akhat a kagel a kajah a jong achai jin ipi ham mi ho hin lolhinna bou vai maicham kisem dan a hi agel jiu hin keiho chu la hiche chu hi nai chai lou hin. Damtheina ding ahilou le Pathen phattheiboh ngaichatna jal a chu maicham hi hung kisem ahi, hijeh chun tunin, keiho hin, kapaneo teu ahin, keiho kahi hin. Ka insung uva hi Pathen phattheibohna kachan uva, damtheina kanei thei uva. Ati a jong akhang jong kadamtheina diuvin tunin insunga, keima lhasam pen kahi jong le. Taona ngaichat kan hol ho le, maicham kan hol ho. Kipah e, in neinu a konin jong maicham luidohna le taona ngaichat phat khat ahin phongin, atahtah sei ding chun kasei hih nakhai le. Hitobang lolhinna seh seh a hi maicham hi kisem ahipoi. Taona ngaichat ho, hitobang ngaichatna ho inei ti ngai jongle, hitobang maicham ho hi kisem ji ahin, aman jong akiphatlamna thu ahin phongin, chu kiphatlam lou ding ahi, ama bol hi abon kha chat ding ahi chu. In jong iga sei tin, kipah in. Tun phat tia ho abana cha lou tin tua hi maicham thupi hi Pu Het Deacon in ahin lah ding ahi. Yo lam keng le chu maicham ho hi aban ban in nei kha tau tin, tun maicham thupi Pu Het Deacon pa. Amen. Amasa penpen in, hitobanga phat pha damna eipeu hatchungnung Pa Pathen thangvahna ipeuvin. Kin tilkhouna kahin nei ding, chuteng le conduct pa kahin pe ding, chuteng le bonchauva natao khom diu hintin. Hitobang program hin gongdoh maicham prayer pa hi in, insung mite hi in. Tuni hitobang kin loupi toh hi, tabana le, kei chun amaho insung, amaho bahkai seh seh ham ti hi kana gel ahi. Ahile lai kahung lhun a le, maicham chu thupi kasa mama jingin. Langkhat a kagel le, mipa hina khat, mi upa hina khat jong hoi kasa mama jingin. Hitobanga Board of Deacon ahin, chuteng le houbung sunga tohkhompi ho kalval a jong insung mite, chuteng le tunia Muolhoi Veng village ho. Lamka jangte sangin tamtah na. Hia chu village kan mo ti. Ahivanga ama hi haosa hilou na. Chu kipa thu dola kaga sei hintin. Mi tamtah in hitobang hi akigong nomin, akiboldoh nomin, akiboldoh jou poi. Tunia ahin boldoh hon hi igel le pachat um tah ahi honin, Pathen in tunia imaicham sem u hi athonin kilesah ponte, ti chu Pakai mina iga phondoh hintin. Laiya Bible chang ahin tah u hi, chuteng le hin sim inge kating, chu masanga chun Genesis bung 8 chang 20 a chun khat le hin sim inge kati. Chujouvin Noah chun Pakai dingin maicham khat asemin, gancha theng lah a kon le vacha theng lah a konin adongkhomin, adongkhom sohkeiyin maicham chunga chun pumgo thilto in agouvamin ahi. Atheng simnau Pathen in phatthei boh peh u hen lang. Tuni hin Noah thusim hi ihet sohkei u chu ahin. Noah jong hi Pathen ging khat, chuteng le Pathen hemi khat, Pathen thunung khat ahin. Pathen in kong kisuiyin, atia kong asui a chun, mi tamtah in ana nuisat in, ahilouleh mi tamtah in ana japi in, ahivanga, aman Pathen thu ana nit jeh chun, a insung mite ho jouse ana hoidoh in. Ana hoidohna chungchon a chun, ipi hung ti em tile, abonchakeiva ahoidoh jouva chu aman pumgo thilto maicham asema, kipa thu asei ahin, tunia jong hi lai insunga, insung mite in maicham isem pau hi, kipana jong lah thei, chuteng le ngaichatna jong lah thei dia, tukum kum 2026 a dinga, kumbul ahi tah lhon a hi, kumbul maicham a jong ga lah thei ahin, hichun insung mite ho jousen, hitobanga maicham isemna pau hi, tunia Pathen lunglhaina hi, iga seina mo hintin, hia chu Psalm number 133 chang 1 langa chu vena le, hilaiya Bible chang hung kitah pen chu, ven sopi le sopi, kipumkhatna a pankhom teng, iti phatna pha a, vethoi um hitam, lunglhai um hitam ati. Tuni in, hiche hi, igel a le, a background pa hi, David in, hiche la ajih hi, ahilou le ipi ham, hiche thucheng asei pa hi, ama in ana lha ngei tina ahin. Asopi ho toh ana umkhom lai, asopi ho toh ana chenkhom lai, ana kilungkhat lai u chu, lha ngeina a asei ahin. Tunin jong hilai insung a hin ivet na le, adang dang chu kahepon. Lai, Ulen te bom sung hi gasei leu hen ama ahin, Ungamsei ahin, Ulun ahin, Satsei ahin, amaho jouse ana kikim uva khatcha, Ulen seh seh ana jinei a chu ivet na le, Uhen Khomang hin ana kilah ahin. Akilungkhat dan u chu na. Tutan gei hin amaho hi vetjui thei tah in kahe in. Amaho jong kakum kum le, hiche phat lai chu ageldoh diu katahsan in. Alha ngei diu katahsan in. Chukal ban in, hichun ahung jinei soh kei uvin ahile. Ahung jinei nu, ahung jinei jou nung uva jong hin, ichan gei ham khat in, Pathen phattheibohna chang uvin, cha le nao ahin nei uvin, hichun amaho jong kilungkhat tah in chate ho jong pan ala khom jong lai, Ulen insung a hin ivet na le, pagina panna, aneo pen chan gei hi, ivet na le, akilungkhat dan u, akithakhat dan u hi, akimu in. Hiche jouse hi, David in jong, hiche phat laitah, ahilou le ipi ham, a insunga pan ala khom laitah, ahilou le Israel mite in pan ala khom uva gal ana sat u chu, ana geldoh a. Hiche uva chu leng ahung hi jou uva hi, hiche ho chu kilungkhatna um thei behseh talou, ahilou le ipi ham, pankhomna um thei behseh talou hi phat a chu. Hiche tobang ho hi lha ngeina a. Ama in, hiche Bible chang hi ahin simdoh ahin. Igel a le tuni in, hilai insung jong, hilai a David in asei banga hi, ven sopi le sopi kipumkhat tah a achenkhom hi, ahoi dan, aphat dan, ating le lunglhai um dan pa chu asei ahin. Tunin, mihem hi, ikilungkhat a, ikithakhat na, ikipunkhom a, ahi teng le, Pathen jong lunglhai, mihem jong lunglhai ahi ti hi, ani channa kaga sei nom in tin, hichun tunia, insunga mi upa Ulen in, hitobang thil ahin gon hi, ama ahin, insung mite U Kim ahin, chate ho hin, ahin gon nau chunga hin, insung mite, ahilou le tute, hilai insunga dinga tu le be, ahilou le hilai insung mi ho jouse a dinga isei nom u chu. Mabana jong hi sanga hi, kilungkhatna, kithakhatna inei uva, ipankhom uva, ating le, insung uva, Pathen phattheiboh ichanna diu hi, itaonau ahin, hia chu, sopi le sopi, akipumkhat ding, alunglhai, lunglhai um dan pa chu, Pathen lunglhaina, ahilou le Pathen kipana, Pathen a dinga, ichan gei hung kha lunglhaina pa chu, mihem a dinga jong lunglhaina ahi ti pa chu, ani channa kasei hin tin, athum channa kaga sei nom kit chu le, kum, i u pau, ahilou le pau, i u, i pu pau, ti tau tin. Achom chom a dinga i sopi pa ven hitobang maicham ahin sem pa hi, eiho jouse a dinga lolhinna hihen ti chu sei nom u hin tin. Ajeh chu ipi ham tile kumbul ahung hi talhon in, hilai insung jong, Pathen in atohnau, athamnau, ahilou le alunggel angaito ho jouseu phattheiboh peh hen lang. Proverb bung 19 chang 21 a chun, ipi sei em tile, mihem in alunggil a thilgon tampi nei hen lang, hijongle akiphutdat pen ding chu, Pakai lunglhaina abol atoh chu ahi ti banga chu. Tunin, hilai insunga Pakai lunglhaina ahina ding pa chu ideisah uva, maicham isem u talhon in, kumbul a hitobang maicham Pathen lunglhaina, Pathen kipana, titing le, ichonna diu le, itohna diu ho, ibol diu ho jouseu, isem u hi talhon in chun, Pathen in jong eilunglhai peh u hen lang, titing le, thuguh kiu hilouva tunia, mo a kisem hilouva tuni hi, igel a le maicham thupi mong mong hin, gan thisan kisoh a, maicham kisem pa hi tunin, Pathen in hilai insung mite ho jouse dingin phatthei eiboh peh u hen lang, ating le, dammo veisetna, Ja chom chom hoa konin ei daldoh hen lang, insunga dinga ja chom chom natna hise, ahilou le veisetna, ja chom chom ho jouse la mang hen lang. Amavang, tunia hiche isem u maicham te ho hi phatthei eiboh piu hen lang, insunga dinga ikipa nau ahi jinga, ating le phatthei boh ichan nau ahi jinga, ilolhin nau ahi jinga, ating le itoh nau ahi jinga, ikipa khom nau ahi a, ikiphun khom nau ahi jing theina dingin, tuni hiche gan thisan kisuh a maicham hung kisem hi athah tah in Pathen in phatthei eiboh piu hen lang, insung tiva damtheina inei ho jouse chunga Pathen in lolhinna eimusah u hen ti seinom u hin tin, achaina penpen a chun Bible chang khat kaga sim nom chu Psalm number 121, chang, athu isim nau Pathen phatthei eiboh piu hen lang, tunia hilai insunga imaicham sem u hi tukum keu hilouvin, akhang uva dinga Pathen in thilse a kona adaldoh nau hi hen lang, ting le, tunia lai insung miten ahin minthah ho jouse jong amaho dinga jong damtheina hi hen lang, ting le insung mite Pathen in damtheina pe hen lang, phattheina pe hen lang, avaikon u, availhon u, ahetpi jing nau ahi theina ding tunin hiche maicham hi Pathen in eiho jouse dingin adih in, insung mite dingin phatthei boh peh hen ti chu tunia chomcha kaga houlimna hin tin, keiman phat chomcha kahin lah na, kachan chu kan ti. Amen. Ni he di kana konin Bible thu a thilphouna. Inei nau chunga, inei nau chunga, ama chunga in kipa thu sei kit uvin. Tun phat te ho aban na chal pai jing utin, tua hi houlimna hi insung mite hi hen lang, chule veng sung mite hi hen lang, tabang a houlimna nomchan phat chomkhat ana hung u hite. Ka kipah lheh jengin, hitabang phat pha eipeh uva Pathen amasapen pen thangvahna kahin pe. Chule, akhatna, kin thempu, Pu Hetviken hi in, chule, tohkhompi Viken jouse, rana sangpen kahin pe. Chule, anina, tuni nikho dinga, kigonna dinga hin, insung mite kahin gel lou kham kham ho, nute pate ho, insung mite ho, naote ho hihen lang, ahung jao thei kham kham ho, kanute ho hihen lang, chujongle, Reverend Hetviken pan ahin seinan, aveng sung jong hi kadalhah thei kaumsah pon. Ajeh chu sopi ti tengle, eima insung seh seh sopi in kagel thei pon. Ichen khompi jouse jong hi kinaipi sopi in kagel kit lhonin. Hijeh chun veng sunga hi tunia hi koima mei ti khut lou ding ti chu kisei ahi. Ilahpeh ding, ilahpeh lou ding ham chu kahepon. Ahung kalsong ho jouse chunga kipa thu sangpi in kahin sei, kasei nom. Ajeh chu mi a dingin imacha hi, keini hin hitabang kahin gon ho hi soh nei tam. Kagon doh jo. Hijong na man tam kasah lhonin. Nu le pa ahiloule phatchompi hi insunga ana kilah tapon. Hijongle umkhom chang chang hi, tuni nung insung kikim tel chu kakikim lou. Ahivangin insung kikim chu, la semnu ham hile, la sem hile, leiset a kikimna ding kahet talou hi chu. Thum te jong kikim um hi insung a kavet. Achom chom a som te jong kikim louna. Kikim louna mun hi chun, to thim ba ta neo. Hiche lunggel kahin ngaito na lhonin, ijouvin nu vin aseitan. Pate keicha hi nute pate ho jong ni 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 thum a masanga hetsah masat chu ngai le. Ipi a hichan gei a kakinoh ham ti ahile, jouva damlou nu jeh a hi imacha um theilou chu. Ilunggel um theilou. Ata jong hi tunia hilai mun a hom chan a hung da kihouto dan a tu gei a hung lhung lou lai chu. Kong hom hi ahin jot lai tah u hi mei thei ta dam le. Ahiloule, um chang chang beh hi. Soson te ucha kholanga um ta jong he, te, anu beh chu jao hen dammo hen abei se jong. Kiti chu, hesa te kim talou. Ahiloule, Lun te ho kim deh lou, keu kim deh lou, Hemang te ho kim deh lou mai thei na. Ahilou le kinga ka pa hen te ho, ahan pen a ka nei pa jong hi, Kangpokpi a kijen hi kit, ama jong kim ta lou. Chule ka pasat te jong in ko va hi, atam jo kho langa, thu la thei sese photdoh kit a, abe te ho kin ja. Chule hiti chun thang langa ka che nai le. Tutua hi, Mangneo te le Ginhao te hi, akim dom pen hi kei ngel in. Chule, ka kipah le in, chule, Hengul te insung hi, chule, Lulun te, Thamilun te nupa insung hi, kikim sel a hung han. Chule, ka inlhang te, Paul Lal pi le pu, amau insung hi, kipah tah in ahung lha, ka kipahpi le jing in, chule Kakai jong hi jan ha, ka kou masat pen ama hi, veng ning koi a cheng hi jai, ka kou masat hi. Kin le dong ka nei val ama hi ka na ha, Miss ten nu na hi. Ama hi, Zomi la ka na jao ti ti. Ama hi ka kou masat pen hi. Chan gei din man hung kikou hi, sopite ho. Keini in, mi gel dinga chu imacha helou mai thei. Keini chu ka na tup kha hon hi chu. Hitabang hi, chule tunia hi, tia chu, ka be te ho in to vai ho pe va na, be te ho chule, tute ho, Janggomang, pi le pu te ho hi hen lang, chule adang dang, Mangboi te, chule, Isah Seiboi te ho, Jamhomang te nucha ho, Lulun te nucha ho jong. Chule Ngambom te nupa ho, Chochoi te nupa ho jong. Te akhang jong hung jaovin, amani jong hung jaovin. Chu kalval in, Ningsi te nupa ho jong hung jao thei kit in, chu kit le, kin khat kibol le, amin cheh a seilou ko ahi. Lalboi te nupa, Chochoi te nupa jong lai mun a um pet a tu hon ka kipahpi lheh jing. Chu kalval le adang dang jong um nalai ding hi, ga sim jou lou, ahilou le ga hai hi um tei jin. Inkote ho jong hi akim jou poi jong, akim kham kham chun bol tau te kiti ahi, kibol jing ahi. Akim insung a Nenem jong umlou, Boisang jong umlou. Ka gel le le, o, chu chu ho kinga nga kum kichai ta ding kati jin. Hia chu kum kimo bol kha hi ti chu ka sei lou. Tuni nikho hin Hejang te jong hi, um kham kham hi tuni ka gel sang ana kim uvin. Nemtinei te nupa chu chi ta chu na. Amani vang chu aboi behseh a chi hon in. Chingsibem te nupa um hon. Ka kipah lheh jing in Hejang te nupa jong. Lom, lom, nang hung a hon ta bai, nang hon ta. Lei kipana hi chomcha hi ding ti Pakai min ka sei lou. I kipana u nikho jong hi ni jong lhung man lou hi. Hitabang hinkho chu nei jiu va hi. Tuni nikho a hi. Hiche Bible chang ka hin tahlo na hi ka gel a le. Hiche Bible background hi asei them asei na ka jahdoh nia ka ji soh ji. Ajeh chu Leng David hi leng la la leng thupi pen a kisei khat ahi na. Aman ajeh na thu, background a Pathen thusei them ana sei na ka jah na hin. Vo lengpa tah vannoi in, vaihomna sin thupi tah agel lai tah uvin ama hin. Athu athupi mama ahivang ahahsat tah khat anei. Leng vaipo chu nom lou. Aleng hina chu dei thu ja. Avaihomna kipah lou hi. Aman hiche va anung gel a, nopsahna pen hi leiset chu ahinkho chung ahin. A insung mite toh sopi cha, asopi u le nao toh ana chen khom lai u seh seh angaicha ti chu. Na. Hichu chu ngaito le hon leng le lal hi ti inei, idei vang ahi. Ken jong ka gel jel le tua ji ka nei nom a ka chate ka jite ngai ma da tan tin. Ka sopi ho, ka naote toh. Kana ji nei le hela kana kikop khom lai tai ka geldoh ta chu ken ta hi. Leng David ana sei ba ka geldoh ta chu. Ajeh chu ka jite ho chu phamo hilou. Ka chate ho chu hilou jong hite. Ka jite ho chu hilou jong hite lou. Mihem chu mun chom cheh hung kisuhto teng le. Separate na chom cheh hung chen teng le. Kitona jong hung hahsa jep jep jia na. Hitabang chu um ji chu. Ahin, ikinau ve, ikiphun ve kati ahipoi na. Chujongle ka pate jong chu chom chom a cheng tau chu. Amaho jong chu, ji le cha ana nei masang bang uva chu, kingailutna lhasam jep hita chu, mi incheng cheh hita na. Nang nahao jep e, kei kavai jep e, nang nahiti chu. Jingkah nilhah a chu, bat suah kisui jeng hi chu. Hitabang dinmun a um lai tah hi ka ngaito le. O Pathen, hiche Bible chang, Leng David ana jih hiche Bible chang, ana la jih hi ka ngaito na, hiche ka simdoh na ka lhi soh. O, ichan geiya thupi lou mama. Sopi kingailutna hin Pathen jong ikipapi in. Leiset chunga dinga isopi toh kipa khomna kalval a hanom hi um tapoi ti kichen tah a ka mu a. Hiche Bible chang ka hin tah hi ti ka seidoh nom hi. Hiche chu tuni nikho in insung mite ho koma ka seidoh nom ahin. Tun, ahan langa hin kapa hen hu hi jongle ama seh seh kinei tan. Chule kani laiya kani nu Thanglenpi bou kinei kit tan ama, amani ho bou ahan loi tan. Kapa sat jong hi ahung jao jou poi, chule hilanga Pa Golalpu ahin, Let ngen ho pon le dalha ta. Kate hi tuchan geiya hi. Kapa thi hen lang hijongle, kapa te khang hi umna lai hi jai. Pan nei a kakigel na. Nom kasa chu. Imacha seidoh hi beng le kova pa ko a um popo la mong phung lima to tamo kakigel. Na, anop dan chu kati. Hichan geiya chu hinkho nom e pa um, ichunga um kiti. Eima ichanga hung din ni alen pen hung hi di kiti chu thil nom hi talou hi khat te. Anom a nom, hitabang dinmun hung phah ding hi kangaito le. Hah kasan, kapa te jal in, kanu te ho, kanu neo te, kapa neo te ho jal in, hinkho nom tah a kimang a, amaho kikineppi a, eilou hi vaicha beh a kicheng ahi. Ahinla, Pathen in nei a lungmong sel a kicheng mei mei. Hijongle amaho jal a hi lungmong le lhamong a kicheng ahi ti, kanu neo te, kapa neo te ho chung kipa thu kasei in ahi. Tuni nikho pan eilahpeh nau ho hi, kaveng mi ho chung kipa thu kasei in, insung mite ho, tol a be ho, hitabang a pan eilahpeh ho hi ken man tamtah, dangka sang khat khat neihung peh sang uva tuna hiche ken a neihung lhahpeh u hi. Hiche ken bot chang hilou la, ahung lhai jouse chunga hin kipa thu seilou lou kapon kasei lou. Ajeh chu kin ngon khat hi alolhin lou teng ahile. Tuna hi kei hin sana dangka tampi kanei sanga hitabang kin alolhin ding pa hi kathopi sa hi kasei lou. Hichan hi sa la ka ngah sa ko. Hijongle ken jong nang chu kagel tabang ka kati na kom di. Hijongle leiset lai dam sung uva hi ichen khom uva, ihin khom pet uva, ikingailut kal u hi. Pathen na hi in hing lu hing koma toh jo ding ahi. Pathen koma katoh ding umlou ahi jeh a hi. Kagel in ahile thupi kasa in, i u ding ahilou le, i tu toh jong kingailut ngai, i pi toh kingailut ngai, i sopi, i pa neo, i nu neo toh kingailut ngai, i naote toh kingailut ngai, hiche jouse kagel a le, hitabang thil hi gon hi, thupi kana sah kha hon ja kahin gon hon ti kasei doh nom. Tuni nikho ni ken kei changsen kahoulim ding ahipoi, kin gon a hung hi, hung ho jouse hi tuni nikho. Ni ken bot chang hihen lang, Hegou te nupa toh kakou hin ahung hon jou tapon hijongle. Tuni nikho a din sei khu chun, Nemneihat pi le pu jong kasei le, kin anei kit phat me kho langa kin khat achin. Nemneihat pu jong hung jao thei kit talou. Hichan gei dinmun hin kangaito le. Adeh in ahal lam hoi kangai kit e. Keiu insunga dinga, an ngol hat pen tabanga kanei u, Salmila tabanga kanei u, kaninu hi, ipi ti hitam tuni chu akai kut hi iset jengin. Anat jong kahe tapouve, dam jong kahe tapouve, ithodoh jongle. Hingkum alup jongle umlou tabang a um kum. Hiti khun um kit in, ama jong hi iti chanpi umpi talou diu. Hijeh a hi. Tuni nikho hi adang umpoi. Adehset a achaina kaseidoh nom ahin. Taona achaina langa kaha koi nom number one a khoh pen tai. Mauminson nu hi adihtah se Dimapur a kakijen ahi. Dimapur in Senapati ahin bol vanga Senapati a jong full kit na, akibolna dinmun ho. Dialysis kibolna ding ho full kit na. Ale, Pathen jal a taona aga kimansah u, ahung phatdom jeh ahi. Gan thisan a maicham isem uva le, aphatdom thei pa, pe thei pa, Pathen chun damtheng theina pe thei inte ti kakinep jeh uva. Hiche hi lolhinna thei dinga maicham. Ima jouse koma kibol e tin kaseidoh nom. Tunin nasatah in mipin itao khom uva le, khat bon atao uva damdom le. Mipi chu lunglut tah a itao thei uva le, dialysis kibol le, ipi kibol le Pathen in adamsah thei ti. Tahsan na lentah kanei uve ti. Pakai mina kaseidoh nom ahi. Genthei te chaga te kahiuvin, kagenthei nau kahahsat nau hi, koima koima kasei ngam pouve. Genthei tah tah hi, kimangcha mei chu kahi. Ama dih dih, jin adalhah na kum 3 hin alai na. Tua ama hin hi. Chen lou te hin nom tah, phat chomkhat kalen sung, kanaote, ka u te, u jongle, bonchauva hiche. Hiche Bible chang hi, kahin tahdoh hi, ijui diu le, idel diu a Pakai. Nang han to bo. Hiche va hi din diu a. Lang, lang. Ka to va tang chom phat. Min nang to pia. Ka kipah lheh jenge Magenpan. Tuchung ana toh a thilbol ho hi, ahung sunga anat hijongle, athilbol dan hi ahup hi alen lheh jengin. Ama mi upa hina ahup lentah a ahin bol lai le, keiho chan chan geiyin, kabonchau geiyin, aveng mi geiyin jong, phattheina le kingailutna hi pung inte ti chu kipa thu kaga sei ahin. Kakipah lheh jengin ken jong kana tup ma, kana tup lel khi ahin. Tun la pan idalha jongle, anou ahilou le vatot cha jong kibol jou lou a, aman bolcha hiti atha a, van chisat a suh a, maicham kasem pa hi. Keiho jouse gei ihop uve ti chu kaga seidoh le. Min to ta. Achunga kipa thu kaga sei ahi na. Kakipah mong mong e na thilbol ho hi. Pathen in phatthei eiboh uvinte, insung mite ho. Tua pat in, kei tailou adang hi meithai a um da tan tin. Kakipana jal a chu chapa Helen hi pon khat ga silpeh nge kati ahi bouve. Thupi tah jong ahi e. Nga boi, kakipah jeh a chu nabol natoh jouse Pathen in phatthei naboh jing e na. Khai ve, lim ko. Houlim la la ve na. Happy na phone khi e. Amen. Le na vannoi leiset hi, ti le kana sung. Kipana jong asung hi jong le, ti ho jouse lah in Pathen in damna eipeh. Tuni nikho in hitabanga, hiche insunga u teni chan chan gei natoh anei hi. Ajou in jong ka u in asei nai. Amani hin agel a hi, akin hi, henge kin chu kin hi jong. Chan khat chu foundation hoi jeh ma chu bol ding ati hen le. Ahi ti boi khut chang phat a jan jan a chu ka tou khom uvin. Tuni hi iphel lhah lou va lou pai am te he ti a chu ta chu ahin gun kha hal ahi ta. Ijong tu ti ta tin masa pen pen in. Ka u in jong asei di chu sei jing tin tuni nikho a chu lai mun a. Houbung lamkai ho cheng ahin chule. Tu le be, chule ahung kikhom veng mi ho, kinga ka nu ka pa te ho, ka u ka nao te ho, iboncha. Hitabanga Pakai maicham ibel uva houlim khom thei ding. Hitabang dinmun inei jeh uvin, eiho jouse jal in, eiho damna eipeh u hatah uva Pathen ka thangvah e. Tuni nikho hin kei in ka lunggel hi, ka lungthim a ka lhil suh suh in. Ipi jeh ham ti ahile, generation hi, tu keiho generation hi athum chan ahi. Ka pu khang, ka pu le ka pi khang chu ka ga geldoh a. Ka nu le ka pa khang ka ga geldoh a. Tua keiho khang a hichan gei dinmun hung soh pa hi ka gel jeh a ka hile ka lhasam thei ji uva. Pathen phattheina hi ka chung uva hi Pathen hin ichan gei a eilungset u ham ti hi ka lungthim a sun nai. Ajeh chu tu ning, achesa kum jong chun ningkum ti ding tam, Meitei gal lam jin ka he neo nu ten vel ni chan na hitai ka u teni hitabang thilpha bolna. Hichun keihon ka kithopi jou pouve. Hijongle Pathen in damna eipeh uve. Chan chan gei ahin bol doh ahi. Ka gel jeh a ka hi. Hijong kei noiya pa dih dih hi. Ama dinmun jong ka ga geldoh ji. Hile, chu ka ga geldoh ji tenga ka hile, Pathen loupina hi ka lhasam le, ka mudoh ji. Tu khang a eihon hitabang dinmun inei vang uva, buffer zone a um ho, ahilou le, gal la tol a genthei ho, ka ga geldoh ji teng. Ka lungthim a sun na ji, hijongle, iti ho chu Pathen in damna eipeh jal u ahi. Hitabang phat pha Pathen in eipeh jeh uva, hitabang aloupina iphondoh jeh uva, hitabang itoukhom jeh uvin kei jong. Pathen thu Bible chang khat hin simdoh nge. Isaiah bung 60 chang 1. Thoudoh in salvah tan. Ajeh chu nakhovah ahung lhung tai. Pakai loupina chu nangma chunga ahung lhung tai ahi. Isaiah bung 60 chang 1. Hiche ka lungthim a kilang. Tuni lhah phat in ka ga seidoh nom chu. Henge, kinga he nute he pate ho jong chu ahi. Hijongle kei kahi in, Soson pa la idalhau ahitai. Chochoi pa ahin, Boithem pa ahin. Ka ga seidoh nom khat chu ipi ham ti ahile, Susun nu ahi. He u teni Pathen phatthei jal a hitabang dinmun eineipi te ho hi. Ipi chu hoilai a chu ipi ti dam ti hi neocha khat bep jong kasei nom. Mihing khat kiti chu kei jong chu dinmun kahin nei ti ngai le, nahon nei tosot lou le imacha kahi lou te tina ahi. Ajeh chu ken chapang ho lah a jong kasei jin ahi, boi. Insunga hi ijat kisei hen lang hijongle, tahsa lama jong ikitoh ding u, tahsa lama akitoh lou le lhagao lama jong kitoh jou lou ahi. Lhagao lama kitoh lou le tahsa lama kitoh ding chu hahsa ahi kati. Hitobang gol khat na chu eihon jong ichan gei khat na i u teni u dinmun hi tahsa lama jong hahsatna isot ding u, lhagao lama jong hahsatna isot ding u ahi ti hi tuni lha phat na Pathen loupina kasei. Ajeh chu masang dinmun kaga gel jia kahile Pathen loupina hi. Tuin jong eiho jong adon cheh a kigel u tin, tu dinmun in jong Pathen loupina dinga kaseidoh nom kit khat chu ipi ham tile i upa u hi adam ahile ama hi houbung langa jong thempu in apangin, eiho insunga dingin. Hijeh chun hiche hi eiho hi kigel phajep u hite, kei jong kigel phajep ing ting, nangho jong kigel phajep uvin lang. Phatechan dinmun nei u hite ti hung kaga seidoh nom kit in chule, hitobang phat pha phat hoi ipeh uva nangni in nanaote chang hita nahoi khom man ho jong hi. Mi masanga chu nangni chu kapachatna thu ahipon, eiho le eiho kipachatna thu ahipon. Hitobang hung khat na, hitobang a, ahung a hin mana bol kiti hi, kei jong ka inchen kakisah ma kahile, thil hahsa tah ahi jongle Pathen in phatthei eiboh jal u ahi, kakipah uve. Naote ti jong chu Pathen loupina dinga kaga phondoh nom in tin. Keiman kipa thu kahin sei nom chule, neokhat tilkhouna kasei nom hichan chu hin tin, kasei kil, kasei vat lam le, Pathen mina kingaidam u te, kei phat chan chu tante. Insung kivei chun kipa thu chomcha kasei. Kipa um e. Pathen in jal in nikho pha tangin, amasan Pathen kathangvah in. Chun kipa thu kasei nom e. Ko he bom hin pia na china bol kha. Kipa behseh e. Ama dam pia na, ama ne thei na ne mo jongle, ajao thei nalai ji. Khanglui mi um nalai ti kamu, kipa ne. Ahi e. Le, mangin nu le pan, tunga nabol ani ni ve chan a ta. Mi hi tampi tah a kimvai tabang program hi koima na kimo agon thei poi. Hitabang hin boldoh thei, hitabang hin geldoh thei mi hi. Isei thei le, tamtah kipa thu sei thei ahi. Chule, tunia hung kalsonga sopi u le nao ho hi. Aning a ka na kahol soh kei. Tusa be cha nahol soh kei. Hiche hi, ga sei mi, bolna ahin la, koima behseh chu mi hiti hin ahol poi. Hiti ho chan gei nahol doh thei vang, kei vang kapachat behseh e. Chule agancha neo khat jong lou. Imu la kholang ti aman thei. Thil mantam tah tah insunga maicham nen che bou hi. Pathen phatthei boh jal a chan gei hung lhun ahi jin. Abana jong Pathen phatthei naboh hon un tin insunga jong tute chate bonchan damsel in Pathen phatthei naboh tauhen ti thua chu kipa thu kaga sei in tin seikhel na kingaidam u te kakipah e. Amen. Houlim lou ti kati le, hitabang phat kisukhom kiti hi kata mantam dan a chesa thil tampi kahin. Insung maicham hi kahin sem dan ta. Kana kihouto hi. Songphel a hin kana sem, laikung kana sem. Alkung kana sem jong uva hi. Ka u hi an ka u ni ta. Aman ni da pha ding uva insung kihou ni kha kha ni. Atan ka kihouto nung la chu ani ani. Ka phau ni si da. Kum ni tabang hung thi jing jing jing. Kei chu ka lung adong jing. Chi Christian in ko ta ga agel a le. Adih lou ni hi dan. Thase din dan ni ahi vang. Kum ni tabang hi tin gen ka hung um tan. Kijah tu na hi tabang to ram hi. Asei doh pen kium thei to le ka nam ta. Thip jen jen kei ka gel doh hi ka lungthim anom hi pon. Ahi vang chu. Podoh di ka til ka podoh thei hi pon. Ka u te ni. Tukum ka chun. Lai vo cha Christmas committee ho ka vet pan. Ka u kim chun. Khat ni ka jou ding khat ni insung maicham ka sem un de ti chu. Sise a pan chun ka lungthim chu hung kipah doh. Ajeh chu ka seinom chu khat teo. Hoi ka sah leng ko te ni thil bol na lang khat a sei ding. Nga sei ding a chu naote tukum hi ti tin lunggel ni tin maicham sem u te tin tu bom te ti um lou e khat teo. Aman a jeng kei a. Chate jouse insung kumbul maicham ho ti kin a bol nai ka ko ol jing hon ka sem jing hon ka an gun jing hon khat teo. Chia chu kipa thu sei lou di chu a kisei min chan gei lunggel in nei a. Kipa thu sei lou di ka lungthim anom pon na. Chi chun ka kipah lheh jing in, veng sung a bon in alhon. Ahung jong, ahung lou jong in, ahung lou jong chu buina mi. U le nao ho ahin chu jong le, weekend bul jam ta. Kimsel a mi ja kisukhom thei. Avel in Pathen ka thangvah kit. Kisukhom maicham semkhom kiti hi khat teo. I kisemkhom pen a hin phat ji dan, phat man tam kihe ji lou chu khat teo. A kisei sei vang chu khat vei i kisukhom a, ina kisukhom kit na khat teo, i na le. Khosung le insung le ana jao lou ji hi chu khat teo. Chipai gel doh thei lou phat man tam dan kihe thei ji lou chu khat teo. Hiche ji hin kei vang chun. Tampi chun sei ta pong kati, tampi kisei jong le. Na ka u te a no tampi chun sei tau. Ka kipana thupi pen chu ka u te nin. Tunia sopi u le nao hin, jam tah te ken bu nan veng sung mipi te, nu le pa te, bon chikei a hitabang a. Lentah khat a insung maicham. Insung mite a dinga bon chikei a, ahuh ma ana sem un. Kei jong ka kipah e ti chu ka ga sei nom in tin keima phat chan chu tante. Amacha pen, ana ngong pen hi jong lang, na miu hi nan thum khan ka sei ni. Pachatna thu tham la ka sei nom e. Kipah um ka sa e, tuni nikho pha Pathen in damna eipeh u kum thah. Pakai kum 2026. Nisim 15 lha khat nikho. Hiche insunga um naote tampi um jongle. He lin in insung naote jouse le u le nao tampi pi ho ma. Kin pha. Insung maicham tidam, inko maicham tidam khat tabang ahitai. Ana sem ka ngaito loupi ka sai. Ijeh inem itile mi upa tamtah lah kin akihet pon ahi. Upa bangin ipi ham abol ding asei ding helou mi akitamin. Tunia Helen in amopohna ahet hi mantam kasa lheh jenge. Aman peh thei le sana dangka peh thei. Hijeh in kaga ngaito le Pathen in alungsetna Pathen in amangcha ti kamun, ama jal Pathen kathangvah in ahi. Ajeh chu hiche in, hiche khosunga um naote sopi ho lah a dinga ama hi a upen le ahanpen. Ipi ti da akum lhom jongle insung dol a mi upa pen ahitan. Ahina tah kilhon a insunga pate nute anoiya ho jouse ho ma. Tu le be le, gol le pai chang. Kilom tah a. Chuho jouse kou khom a, Pakai maicham loupi tah, kumbul maicham asem hi mantam kasa in Pathen phatthei boh intin, asona ma akhangui jong. Tehse ho chu sei le, manti neilou in sao lhung kei hen tin kasei nom ahi. Chukit le, chanute ho jouse jong Pathen lungset jal in, pasal pha kimu cheh uvin tin. Chukit le, pasal teni, Manggin le Manggousang jong damsel lhon intin. Sun le pah sao tahtah nei lhon hen kati nom in ahi. Hijeh chun apa banga Manggin jong chingthei tah a, amopohna kihena, mi paching tah le apa bol bol khel ding le, apa het kalval a hin he ding Pathen phatthei boh hen kati nom in ahi. Hijeh chun, inneipi te ho jouse ahin, naote ho jouse nabonchauvin Pathen phatthei naboh cheh uvin tin. Tunia hung doh nu damlou nu hi, nei jong damsel in lang hin. Nachang nahin ka in. Chate um kham kham kho kha a nacha um nahin. Pathen in damtheina napeh intin, itao teng le hatah in taopeh u hite. Adamna teitei din taopeh u hite. Mi ni ahi lai von ha khom a ta, changseh a, chapang, akho kha ding ngaito le. Meithai kiti hi nomlou ahi ti chu ahe hon ahet jeng hin. Hijeh hin, he ni jong damsel intin. Insung mite, Hedil te insung jong damsel un lang, naote jouse jong damsel in tin. Nabonchauvin, itihsa hon mi machang in thiltum nei ti banga chu, eiho jouse insung lah dinga hin Helen hi vauna alen pen ahi ta kilhon a. Insung mi aboncha khen behel a nahop lai tah hi. Loupi kasa behseh in, kakipa kasa behseh jeng, imacha napeh u hijongle, naphatna ho le nagel, nalunggel thei jouse hi Pathen in asanga pha cheh cheh in insung jong phatthei boh in tin, chihna hetna jong napeh be be jeng hen ti kaga sei nom a kasei hi. Kakipah e, chan chu tante kasei lhon nei ngaidam tauve. Amen. Insung mite khat beh nahoulim lou. Tukum a maicham chu ama hung pang ahi tai. Isei hina kha le kum khat in jong hiti tobang program ana gon in, ama hin hiti tobang program ana gon teng le veng ho jong hi koimacha hi, thom le hela insung a chutna ikou jeng u hi. Ama hi mi upa hi ti kilhon a, mi lunglen tah ahin. Khankho jong ahetna ahet ahin. Hiche lai veng hi, khatcha sumil hela chulai a hi maicham a hi. Vei kahet khel lou le vei ni hung hi ding tan na. Chu chu hi. Hiti tobang program ana gon teng le ama hi, veng jouse hi, hitobang a hi, khatcha hi insung tin changa. Insung mite kikimsel a na jaosuh kei ding tai in ilho jiu ahi. Hiche lai pa hi ama chunga jong ken jong veng min in, thale veng thalheng in ken jong kipa thu kasei kit in. Chule ama jong Pathen in ama lampi a phatthei boh in tin, athilgon ho, alunggel ho jouse hi, lolhinna Pathen in pe tahen ti chu ken jong neokhat kaga sei in tin. Banda kan la le kahung ha houlim ding chu hung kitoh lou ding hin, na sei da tang kating. Kipa umin, insung mite a konin houlimna, kipa thuseina le houlimna ina ngaisei peh tauvin, ahoulim ho jouse chunga kipa thu sei kit uvin. Tun phat te ho hi aban na cha lou tin ta hi. Phat chaina la, houbung la, 28, Pakai phattheina neilha uvin ti chu ina sah diu hin tin. Chuchu isah chai chai teng ule, ibon uva taokhomna inei diu hin, taochaina hi Mission Chairman pa, aman taochaina ana lah ding ahin. Hichea aman ana chaina, ana kop tha ding chu le, chulai maicham ho jong lhandon ahin nei intin, chule, iju teng le ankong, asei chu lhandon ana nei tha pai pai dingin, Pakai min in hesahna kanei in. Taokop ding phat khat kahin gong in, chu chu kin hin phongdoh kate. Amasapen in hitobang chulai insunga inneipan hitobang kin gon aneina te ho chunga jong Pathen koma Pathen thangvahna ana peu hitin. Chule ani channa chun damlou, Henei Maminsonu tutua dinga ama hi, adamlou ahin, hijeh chun ijon jong inneipan jong ana seitan, ama dammona a kona hitobang, taona ana manpiu le hung kangdoh me ti ahin na. Hichu hi ingaito ahile tahsan anei tai tauva le doctor sanga Pathen hi doctor jo ahin. Hia chu tuni lhang kikhom ho jousen, lungset tah in Pathen henga taona nei ti le ama damtheina nei ding ti pa chu iga sei kit u hintin. Athum channa chun, hiche lai insung mite henlang, chule, keng le kanga insung mite ho hi, Pathen in damtheina apeh uva, chule, kilungkhat tah a pan alah khom jing theina din jong Pathen koma ana lhutpi u hitin. Chule, abana chun, insung mite akui kui hijongle, toh le tham neite hiuvin, louma ima, bolte, muchi, chiba, kinemte hijeh uvin. Kum khat sunga atoh atham nauva jong Pathen in phatthei aboh uva. Louma ima ho jong muchi chiba te hon Pathen in phatthei aboh uva. Amaho dinga tukum hi kipana, muchi chiba a kona henlang, ipi hijongle kipana sona thei dingin jong Pathen koma, lhutpi kit ute. Chule, abana chun, sum le pai aholna lampi uva jong, Pathen in mu theina lampi agonpeh uva, Pathen phattheina chan jing theina din jong Pathen koma lhutpi u hitin. Achaina chun chate ho, chulai ahin, chule, keng le kanga chate ho jouse ding jong taona nei utin. Damtheina nei uva, muntina school kai ho jong, a school kainauva kona damna nei theina din jong taona nei utin. Hicheng sese chu. Chongneo jong jing le chi dia taona kum u. Chongneo jong. Chongneo jong hi jinga chi di hitan na. Jong ni jong achena ding ahin Pathen in damsel a aumna mun a apuilut theina ding jong taona nei utin, chule atoh thamnau a hi Nenem ahin, Chongneo ahin, Thithem ahin na. Amon atoh thamnau a jong Pathen in damsel a dammo veisetna ho um le la atoh ho hi ahina bang tah a atoh jom jing theina ding taona lhun u hitin. Hicheng sese chu natao utin, kin kaphon kalval a igeldoh um jongle ana kop mai jeng u hitin na. Hiche chu hung hin tin, chule achaina hi Mission Chairman pan taochaina neipeh uvin tin, maicham ja kaphon bangin maicham te ho hin, chule sate ho maicham kikoidoh ho hin, chule an koi khom ding ho aman abona hi lhandohna nei tha dingin Pakai minin hetsahna kanei in, tun phat chaina la chu imu uva, chesa ding chu bonchan nadingdoh u hite. Tuni ka maicham, ka insung, ka inko va ka sem maicham. Ka umna mun cha, mun cha, mun cha. Tuni lang kikhop kham kham, kilungset le kingailutna tha na hepa. Tu masang sanga hat jo le pha jo, hoi jo, sa la ka kingailutna le. Nanga kona ki, hei tu na hin ko ka man, sam na lu, na lu hei na insung le, veng sung kai jing tin ma. Tunin, Hepa, hitabang insung mite hon Pakai, hitia chu nangma jal a lon le, teng le tanu ngaichan ho, teng le insunga damtheng theina, teng le insunga kivaihomna dinga, nangma loupi lopsang le tahsanna inchen khosah dinga Pakai, hitabang lolhin theina ding le Pakai insunga kingailut be chehna dinga Pakai, hitabang insung mite ho jousen, Hepa, teng hi nangman na gam a dinga, lalutna sutheng ding nangma khut theng kalhang doh ahi. Chuteng le Pakai hiche, o gancha kona, thisan a suna hiche gancha. Maicham an sem le Pakai hiche. Phatthei mun lang, insung phattheina le, o Pakai, tahsa lam, lhagao lam a, damthei phattheina chan nau hin lang, hiche phatthei asing nau hi nangma, o insung mite go louvin, insa kiphondohna hi ahi na koma katao ahi. Nin Pakai insung miten kipa jal jong, hichun akikhom ho jouse nekhom jan tu. Hiche Pakai cham kasem khomna, hiche Pakai mihem hina, bolkhel tohkhel, nangma lungdong ma, kaseidoh, kasahdoh jongle, ngaidam neichan ding tin koma katao. O Pathen tunia, o se, kai sopi tan, tia changa hi, tuni bu, Christa mina katao ahi. Guys. Tunia dia thupi pen nu hi, laiya lum tai. Gula Petro, ketuka, keu tu kise. Asen dal la mo, asen dal chai pio khang do tia. Hui langa iau kham. Ha? Kai, bu ne pe pe vo. Insung tucha. Insung mi insung. Chibai bo. bol u te pa. Ka boi val jing na. Hepa dam. Bike operator to ga thu kire. Pina alam ham. Iya. Enge ba ni sa. Min. Ke na mi hoi. Ka lunghang ta ve. Kap ti, kap ti. Kipel met mut di yang. Bu kila vo. Oi. Na kimu kha lou ham? Zo jang, zo jang, zo jang. Jun, ka du he, as, tan ba ho mo dia. Nge. Jun lang le chil kival le tia ka pa nia. Hey. Kini loi tung hung phale na ta ba. Ane yat ke ke. Ibola. Ama ban tao lou. Gin, i kiha sial jap hi dia. Sang sang sung ani anga le. Ka pan ka loi ho cha phaten ka min tie. Ita na ho pa ta langa na to ha Simba ne o. Palum. Tu cha lamkai ka ti si. Kem nei ho jong chu mun tinam thei e. In nom mo kit. Ani ve vo. Cha kilhim lha lou ne. Yau su kei de. Hoi bem. Lang ngang chalin veta. Yong Kim. Imu to. Kut pa mai mu tu lai khel mong mong ta ba chu. Kut pa mai mu he kani he. Ni songa dia han piana kani oi ta. Chi a chu kut pa ma kai mu sa. Buhon ho. Sasem ho hi, mihon. Sasem ho. Insung mite. Mihon ho. Lim. Ka so lutu. Pi ho. Ama mi kap kap ji, ama ka kap. Ya tu ba le, ki pa pe se ka nu ka pa sa ki. Ga mo se.